Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕумӕ фӕхӕццӕ кодтой ноджы дыууӕ ног трамвайы. Уыимӕ Цӕгат Ирыстоны снысан кӕндзысты националон ног туроператоры. Цӕуыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Гӕстӕн у цӕстуарзон, Гӕстӕн у фидӕнмӕ кӕсӕг, Гӕстӕн у хорз хистӕр. Зындгонд ирон фыссӕг, прозаик ӕмӕ публицист Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг Агънаты Гӕстӕн. Ке фӕндуй йӕ цард спорти хӕццӕ сбӕттун, еци фӕсевӕд цӕмӕй кӕсонцӕ иннетӕмӕ дӕр ма тундзонцӕ. Дигорайы ацыдысты уӕззау атлетикӕйы ерыстӕ. Турниры бацархайдтой стай адӕймагӕй фылдӕр, бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Амалхъом адӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдонӕн сӕ фӕдзӕхстадон стаж нымад цӕудзӕн дывӕрӕй. Указ бафыста Уӕрӕсейы премьер-министр Михаил Мишустин. Уымӕй уӕлдай, мобилизацийы чи ис, уыцы амалхъом адӕмы суӕгъд кодтой дзуапдӕттӕн статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕттӕ кӕнынӕй. Амалиуӕггӕнӕг кӕнӕ куыстуаты иунӕг разамонӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ Росстатмӕ ӕрвитдзӕн хъалонисӕн федералон службӕ. Хицауады хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕххуысы мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мобилизацийы чи ис, уыцы амалхъом адӕмы хъалонтӕ ӕмӕ фӕдзӕхстадон фиддонтӕ хӕссыны фӕтк раздӕр хицауад кӕй аргъӕвта, уый. Дзӕуджыхъӕуы ног трамвайтыл ма дыууӕ бафтыд. Ныртӕккӕ сӕ фӕлварынц. Афтӕмӕй уал дыууын аст ӕлхӕд вагонӕй Цӕгат Ирыстонмӕ сластой фондз. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг сцӕттӕ уыдзӕн ретро-трамвайы эскиз. Рацараздзысты сӕ Сергей Меняйлойы фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй цыппар вагоны. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой, цы куыстытӕ снысан кодтой, уыдоныл дӕр. Дыууын дыууӕ скъола ӕмӕ 31 рӕвдауӕндон сцалцӕг кӕндзысты ацы мӕ фидӕн аз. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Сергей Меняйло бабар кодта паддзахадон иртӕстытӕ тагъддӕр скӕнын ӕмӕ куыстытӕм ӕвӕстиатӕй бавналын. Ныхас ма цыд дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн хостӕ ласыныл дӕр. Ныридӕгӕн уый тыххӕй байгом кодтой 48 сӕрмагонд пункты. Мӕйы кӕронмӕ ма горӕтгӕрон районы фӕзындзӕн ӕртӕ. Дзуапдӕттӕг министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг домӕн кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны районты дарддӕр кусынц бынативгӕ медицинон комплекстӕ. Мӕйы райдианӕй Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дохтыртӕ сбӕрӕг кодтой 400 адӕймагӕй фылдӕры ӕнӕниздзинад. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй ацы ног гӕнӕнтӕй фылдӕр пайда кӕной. Уӕдӕ туристон кластеры райрӕзтыл дӕр дарддӕр кусынц. Ис корпораци «Кавказ-Шталф РФ-ы бӕрны. Кӕронмӕ йӕ сцӕттӕ кӕндзысты мартъимӕ. Документы сбӕлвырд кӕндзысты рацаразинаг бынӕттӕ. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг комитетӕн бабар кодта къуырийы кӕронмӕ националон туроператор снысан кӕныныл бакусын. Ӕмбырды ма ныхас цыд фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕджы заууат цӕрӕнуӕттӕй ногтӕм раивыны, горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон проекты ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. 40 паддзахадон фиддонӕй фылдӕр фыццӕгӕм февралӕй индексацигонд ӕрцӕудзысты. Инфляциимӕ гӕсгӕ сыл бафтдзӕн 11 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фараст дӕсӕм хай проценты. Фӕфылдӕр уыдзысты ноггуырды фӕдыл иухаттон фиддон, сывӕллонмӕ кӕсыны фӕдыл ӕрвылмӕйон фӕрӕз ӕмӕ мадӕлты капитал, уыимӕ ветерантӕн ӕмӕ социалон ӕххуысы пособитӕ дӕр. Афтӕмӕй мадӕлты капиталы бӕрц фыццаг сывӕллонӕн схиздзӕн 587 мины онг. Уый у 62 мин сомы фылдӕр фаронимӕ абаргӕйӕ. Дыккагӕн та суыдзӕн 775 мин сомы чысыл цухӕй. Ам ӕхцайы фӕрӕзтыл бафтдзӕн 82 мины. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕтты фиддонтӕн нӕ бӕстӕйы ацы аз снысан кодтой иу пособи. Сӕ райсыны фӕдыл курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. 16 азмӕ мадӕлты капиталӕй сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой 8 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Фӕллойы министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй арӕхдӕр аразынц кӕнӕ ӕлхӕнынц ног цӕрӕнуӕттӕ. 5 милуан ӕмӕ ӕрдӕг адӕймаджы баххӕст кодтой сӕ кредит кӕнӕ бахастой сӕ фыццаг фиддон ипотекӕйӕн. 2 милуаны ӕрдӕг адӕймаджы сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой ӕнӕ кредиттӕ исгӕйӕ. Уымӕй уӕлдай мадӕлты капитал райстой 14 мин бинонтӕ Уӕрӕсейы ног регионты. Йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг зындгонд ирон фыссӕг, прозаик ӕмӕ публицист, республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Агънаты Гӕстӕн. Йе сфӕлдыстадон ӕвӕрӕнты ис дыууын чиныгӕй фылдӕр. Агънаты Гӕстӕны литературон фӕндаджы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Курдиатджын фыссӕг литературӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ акодта скъоладзауӕй. Дӕсӕм къласы ахуыр кӕнгӕйӕ йӕ радзырдтӕ иу арвыста журнал «Мах дуг»-мӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ куыст мыхуыры рацыд. Йӕхи фӕлвӕрдта радиойы дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ йын аргъ скодтой. Агънаты Гӕстӕн райгуырдис 1943 азы Дыгургомы Хъарман Сындзыхъӕуы. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны педагогон институты филологон факультет. Ахуырад иста Горькийы номыл литературон институты дӕр. Агънаты Гӕстӕн кӕддӕриддӕр аргъ кодта ӕмӕ абон дӕр архайы нӕ мадӕлон ӕвзагӕн лӕггад кӕнын. Архайӕм, не ппӕт дӕр фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг цӕра, тыхджын уа, тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕна. Мӕ алчидӕр йӕхи бафӕрсӕд, ӕз иронау дзурын ӕви нӕ? Мӕ бинойнаг иронау дзуры ӕви нӕ? Нӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурынц ӕви нӕ? Хистӕртӕ аразгӕ у. Йе сфӕлдыстад цардӕвдисӕг ӕмӕ бирӕвӕрсыг фыссӕгыл 25 азы куы цыд, уӕд рауагъдад Иры мыхуыры рацыд йӕ радзырдтӕ ӕмбырдгонд кӕстӕр чындз. Йӕ уацмыстӕ фӕстаг Бахтемыры кӕстӕр чызг Дысоны фын ӕмӕ ӕндӕртӕ чиныгкӕсджыты зӕрдӕтӕм ссардтой фӕндаг. Абоны онг ын мыхуыры рацыд ссӕдзӕй фылдӕр чиныджы. Цы фӕлгонцтӕ сфӕлдыста ӕмӕ цы фарстатӕ агайдта, уыдон та актуалон сты абон дӕр. Гӕстӕн у цӕстуарзон, Гӕстӕн у фидӕнмӕ кӕсӕг, Гӕстӕн у хорз хистӕр. Уымӕн ӕмӕ зоны цӕстуарзонӕй фиппаинаг зӕгъын дӕр, стӕй уӕд зоны хи хъуыдымӕ, цӕмӕй кӕстӕры хъуса йӕхи хъуыдымӕ, хёмӕ дӕр куыддӕртӕй сарӕхсы ӕмӕ хёсы миниуджытӕ йӕ ӕвдисынц, ӕмткӕй райсгӕ куыд адӕймаг, куыд фыссӕг ӕмӕ куыд сфӕлдыстадон фӕлтӕрыл аудӕг. Уӕвгӕ, ӕгӕрон курдиат канд литературӕйы не вдисы Агънайы фырт. Къорд азты куыста радиойы корреспондентӕй, паддзахадон телеуынынады сӕйраг редакторӕй, амыдта алыхуызон программӕтӕ. Уымӕй уӕлдай уыд журнал «Ногдзау-ы» бӕрнон секретарь. Журнал «Мах дуг»-ы сӕйраг редакторы хӕдивӕг. Кӕддӕриддӕр архайдта ӕрыгон курдиӕтты раст фӕндагыл ӕвӕрыныл. Нырма университеты ахуыр кодтон рауагъдадон курсы ӕмӕ мӕ йод ссардта афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ йод тынг фӕндыди, цӕмӕй телеуынынадмӕ рацӕуон кусынмӕ, рафтауа райдайон истытӕ архайын. Телеуынынадмӕ нӕ бацыдтӕн кусынмӕ, фӕлӕ гӕстӕнимӕ ӕмгуыстад уый руаджы райтынг и. Уый фӕстӕ ӕз райдыдтон ӕмгуыст кӕнын фысджыты цӕдисимӕ, ӕртӕккӕ дӕм правленийы уӕнг, ӕмӕ уым дӕр уынын, цы куыст цӕуы, уый. Уым дӕр адӕм йӕхиуыл ӕнгом кӕны, алыварс ӕнгом кӕны, фысджытӕн аразы гӕнӕн ӕмӕ амалӕй цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй адӕмимӕ ӕмбӕлой, цӕмӕй ӕхсӕнадон куыст кӕной. Агънаты Гӕстӕн ныртӕккӕ сӕрдариуӕг кӕны Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисӕн. Фыссӕг, прозаик ӕмӕ публицистыл ацы бонты сӕххӕст 80 азы. Фыссӕгӕн йӕ уацмыстӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг куы ссарынц, уӕд ын уымӕй стырдӕр хорзӕх нӕ вӕййы. Уыцы арфӕйӕ Гӕстӕн хайджын фӕцис. Йе сфӕлдыстадӕн, йӕ курдиатӕн ын аргъ кӕнынц тынг бирӕ адӕм. Калоты Дзерассӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон ӕркаст «Вершина успеха» ацыд Мӕскуыйы. Йӕ фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы фӕсивӕд раргом кодтой сӕ курдиат. Фольклорон кафты театр «Ӕртхурон» дзы йӕхи иттӕг хорз равдыста. Къорд ссис гран-приимӕ фыццаг бынаты аккаг. Конкурсмӕ бацӕттӕ кодтой рог ӕмӕ цӕцӕйнаг кӕфтытӕ. Уыдонӕй аивадуарзджыты ӕмӕ жюрийы зӕрдӕты арф фӕд ныууагътой. Куыд цӕттӕ кодта къорд ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ баззад уӕлахиздзаутӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Кӕд ацы сывӕллӕттӕ ӕрӕджы райдыдтой кафын, уӕддӕр сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фольклорон кафты театр Ӕртхурон ссис Мӕскуыйы дыууын ӕртыккӕгӕм ӕппӕтадӕмон ӕркаст Вершина успеха-йы уӕлахиздзау. Курдиатджын артисттӕ, аивадуарзджыты ӕмӕ фӕлтӕрджын жюрийы уӕнгты дисы бафтыдтой сӕ арӕхстдзинадӕй. На подготовка был хъӕбӕр берӕ кустан, адтӕй цӕттӕ кодтан нӕхе поездкӕмӕ, ма алли бон дӕр дууӕ сахатти репетици цудӕй, ма кустан сӕ хӕццӕ. Зиндзийнӕдтӕ некӕд адтӕй, просто ибӕл кустан, ма рацӕрвистан поездкӕмӕ. Коллективтӕ иууылдӕр сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой. Нӕ бӕстӕйы алы бынӕтты ансамбльтӕ равдыстой сӕ хуыздӕр кӕфтытӕ. Нӕ фӕсивӕд акодтой рог ӕмӕ цӕцӕйнаг кӕфтытӕ. Сӕ курдиатджын, аив ӕмӕ ӕнӕаипп фезмӕлды тыххӕй систы гран-при ӕмӕ фыццаг бынаты аккаг. Ацы ӕркастмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Дыууӕ къуыримӕ коллектив стыр куыст бакодта. Уӕвгӕ конкурсы ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ райсдзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сценӕйы кафыны. Мӕ уыцы кафт уыди мӕ фыццаг хатт Москвамӕ ацыдыстӕм нӕ ансамблимӕ. Ацы ансамбль у алкӕмӕй хуыздӕр ансамбль. Фыццаг хатт астӕн концертмӕ мӕ Джах уыдис, Джах рацыдис фыццаг бынат райстам. Фӕнды мӕ сӕн танцорӕн. Ардӕм куы рбастам фыццаг хатт, та кафыдтӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди мӕ райдыдтон ардӕм сӕн. Ацы къорд кафтмӕ хуымӕтӕг цӕстӕй нӕ кӕсы. Кафты рог ӕмӕ уӕздан ӕууӕлтӕ ирдӕй ӕвдисынц сӕ чысыл фыдыбӕстӕйы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хъӕздыг истори. Кафты сӕ алы базмӕлдыл дӕр цӕст ӕрхӕцы, адӕймаг сӕм кӕсынӕй нал фефсӕды. Ам алы фезмӕлды дӕр ис арф хъуыды. Ахӕм мадзӕлттӕ хорз ӕххуыс сты арӕхстдзинад равдисын, хӕлӕрттӕ ссарынӕн. Гыццыл сывӕллӕттӕ фыццаг хатт ӕрцыдысты Мӕскуымӕ ацы фестивалмӕ. Нӕма никуы уыдысты афтӕ кафгӕйӕ. Ацы фестивалмӕ куы ныццыдысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕсджытӕн, чи сӕм касти, алкӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕ балхӕдтой ӕмӕ сын жюрийӕн дӕр йемӕ сын фыццаг бынат радтой, йемӕ гран-при, зӕгъгӕ. Ныр разӕнгардӕй ӕмӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнтимӕ кафджыты къорд дарддӕр архайдзысты аивады ӕрфытӕ басгарыныл, кусдзысты сӕхиуыл. Сӕ нысан ӕрмӕст иу у, къорды аивад йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат кӕмӕн ӕрцахста, уыдоны дарддӕр дӕр хъӕлдзӕг дарын сӕ цымыдисаг равдыстытӕй. Дарддӕр фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ӕркастытӕ, уыдонимӕ ног уӕлахизтӕ. Уымӕн та ахсджиаг у кафты уды хъарм ӕмӕ тыхтӕ бавӕрын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы ерыстӕ уӕззау атлетикӕйы юниорты хсӕн ацӕудзысты мӕй фӕстӕ город Выборгы. Атлетты цӕттӕдзинад федтой Дигорайы. Куыд раздӕр, афтӕ ацы хатт дӕр турниры архайдтой спортсментӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕххуыс сты ӕрыгон спортсментӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Фенынц ӕнтыстджын атлетты архайд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Спортсмен йӕ армытъӕпӕнтӕ талькӕй айсӕрды, цӕмӕй штангӕйыл ма фӕбырой. Цы цыбыр рӕстӕгмӕ аззайы, уый та схардз кӕны раст техникӕйыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Штангӕ хъуамӕ уыцы иу ист скӕнай, дарддӕр ыл дӕ сӕрмӕ хӕц ӕмӕ дӕ къӕхтӕ сраст кӕн. Тӕрхонгӕнӕг ӕрмӕст уый фӕстӕ банымайы фӕлвӕрд ӕнтыстджыныл. Уӕззау атлетикӕйы архайӕг фӕсивӕдӕн ерыстӕ ацы аз фыццаг сты. Архайджыты кар у ӕртындӕсӕй ӕвддӕс азы онг. Хъӕцлӕуты Мария кӕд райдианы чысыл фӕкъуылымпы, уӕддӕр йӕ тыхтӕ ӕрбамбырд кодта, систа 45 килограммы уӕз ӕмӕ фыццаг бынат бацахста. Уый ӕрвылбон цалдӕр сахаты дӕргъы кӕй тренировкӕ кӕны, уый фӕрцы. Уӕззау атлетикӕмӕ азы къаддӕр цӕуын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Систон 45 килограмм. Стӕй та хъуамӕ Уӕрӕсейы дӕр рамбулон. Мӕ зӕрдӕ дарын Олимпы хъӕзтытӕм, ӕмӕ рамбулон фӕнды мӕ тынг. Тренертӕ ӕппыныдзух сты сӕ хъомылгӕнинӕгты цур. Фӕсивӕд куы фӕкъуыхцы вӕййынц, уӕд сӕм нӕ хыл кӕнынц. Фӕлтӕрддзинад райсыны хъуыддаджы рӕдыдтытӕ дӕр ахсджиаг сты. Ерысты архайынц хуссарирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Сӕ техникӕйӕ дисы бафтыдтой куыд дӕсныты, афтӕ хуымӕтӕг спортуарзджыты дӕр. Багаты Давид афӕдз дӕр нӕма архайы уӕззау атлетикӕйӕ, фӕлӕ йӕ ӕнтыстытӕ цӕсты ахадынц. Сӕйраг нысан спортсменты цӕттӕдзинад сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ иугонд къорд сӕмбырд кӕнын. Уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Ирыстоны номӕй мӕйы фӕстӕ бацархайдзысты бӕстӕйы ӕмвӕзадыл ерысты. Ацы ерыстӕ сты ӕвзарӕн мӕнӕ нӕ республикӕйы цӕмӕй мах командӕ равзарӕм ӕмӕ йӕ уыцы командӕ арвитӕм Ленинградский область, город Выборг, еум уыдзӕни Уӕрӕсейы ерыстӕ. Ӕмӕ уым архайдзысты нӕ тыхджындӕр богалтӕ ацы сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ махӕн нӕхицӕн дӕр нӕ афтӕ куы зӕгъон, нӕ пазыртӕ гыццыл базмӕлын кӕнӕм, уый тыххӕй уыдонмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Уый тыххӕй ахӕм ахсджиагӕй архайынц. Ерыстӕ Дыгуры районы хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой. Уӕззау атлетикӕйы федераци архайы, цӕмӕй горӕттӕй уӕлдай спорт хъӕуты дӕр парахат кӕна. Афтӕ сывӕллӕттӕ ӕмбӕлдзысты чемпионтимӕ ӕмӕ сӕ дӕнцӕг исдзысты. Мӕнӕ ауӕхӕн уӕлахезтӕ кӕнун гъӕуй райони ахиддӕр, цӕмӕй фӕсевӕд уинонцӕ устурдӕр уӕлахезти ка фӕккосуй, уӕхӕн спортсментӕмӕ цӕмӕй кӕсонцӕ, цӕмӕй сӕ уинонцӕ ӕма районти дӕр еци фӕсевӕд ке фӕндуй уӕлахез кӕнун, ке фӕндуй йӕ цард спорти хӕццӕ сбӕттун, еци фӕсевӕд цӕмӕй кӕсонцӕ иннетӕмӕ дӕр ма тундзонцӕ, сӕ гъуддӕгтӕ размӕ цӕунцӕ, уой туххӕн гъӕуй районти дӕр. Фӕсивӕд равдыстой бӕрзонд техникон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ерысты бацархайдтой 80 лӕппу ӕмӕ чызгӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд нырма хӕрзӕрыгон сты, уӕддӕр сӕ алчидӕр бӕллы иу нысанмӕ – олимпаг сызгъӕрин райсын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уыдон уыдысты республикӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ. Дарддӕр эфиры уыдзӕн программӕ «Вечерняя смена». Йӕ амонӕг Хъараты Дзерассӕ ис нӕ студийы. Дзерассӕ, де зӕр хорз, дӕттӕм дын ныхасы бар. Бузныг, Феликс. Итак, геройство или так поступил бы каждый? Ответ на этот вопрос мы будем искать сегодня в программе «Вечерняя смена» с Хвичи Джалаловым, который спас на днях ребенка из горящей многоэтажки. И еще немного поговорим о том, почему в принципе возникают пожары и что делать, чтобы предотвратить такие ситуации. Говорить будем с сотрудниками республиканского МЧС. Не переключайтесь. Бузныг, Дзерассӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.